كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم قال الشيخ, цул тӀаьхьа шайхо аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах, ай Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабс: الأصل الثاني, шолгӀа болуш болу бух. ШолгӀа бух, уьш муьлш бу аьлча, من الأصول الثلاثة, оцу кхаа бахах, التي تجب على العبد معرفتها, лайна бовза безаш болу оцу кхаа бахаха шолгӀа бух хӀара бу. Муьлхарг бу аьлча, معرفة دين الإسلام بالأدلة, ислам дин довзар ду иза шен бахашца. والإسلام бохуш дерг هو دين الله, и АллахӀан дин ду иза, الذي بعث به رسله, АллахӀа шен элчанашка даийтина долуш долу, من لدن نوح صلى الله عليه وسلم, Нухьин тӀера хьадолийна, Нухь-пайхамарин гергара, إلى محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммадан тӀекхаччалц. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла, عن نوح, Нухь-пайхамарах лаьцна: وأمرت أن أكون من المسلمين, баккъала АллахӀа соьга амар дина, шена муьтӀахь хиллачарах хила аьлла, ай бусалба нахах хила аьлла. وقال تعالى في إبراهيم ويعقوب عليهما الصلاة والسلام, лекха волчу АллахӀа ИбрахӀим, Якъуб-пайхамар хьокъехь аьлла: إذ قال له ربه, баккъала ИбрахӀим-пайхамаре аьлла, и кхоьллина а, кхиийна а волчу цуьнан Дала: أسلم, шена муьтӀахь хила хьо. قال, тӀаккха ИбрахӀимас аьлла, عليه السلام: أسلمت لرب العالمين, Ӏаламаш кхоьллина а, кхиийна а, кхиош волчунна со муьтӀахь хилла аьлла. Ай, ислам тӀелаьцна ша, ай, цунна муьтӀахь хилла ша. ووصى بها إبراهيم بنيه، ووصى بها إبراهيم بنيه. Цул тӀаьхьа ИбрахӀим-пайхамарс, عليه السلام, шен доьзалшка весет дира-кх иштта, ай, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. ويعقوب, Якъуб-пайхамарс дира иза: يا بني, хӀай сан доьзалш, хӀай сан кӀентий, إن الله اصطفى لكم الدين, баккъала АллахӀа шун дин хаьржина, فلا تموتن, шу дала а ма лойла, إلا وأنتم مسلمون, шаьш цу АллахӀана муьтӀахь долуш бен, ай, АллахӀана бусалба долуш бен. وقال الحواريون أتباع عيسى عليه السلام, Ӏийсан тӀаьхьахӀиттина болуш болу цуьнан накъосташ, оцу хьавариюнаш, ай, цуьнан асхьабаш хуьлу-кх уьш, цу хенахь цуьнан накъостий хуьлу уьш, цунна гӀо деш болу. Цара аьлла: واشهد, Ӏийса-пайхамаре, عليه السلام, ахь тоьшалла де ахь, بأنا مسلمون, тхо АллахӀана муьтӀахь ду алий. وهو, иза, ай, хӀун ду иза аьлча, ай, цунах лууш дерг الإسلام, ислам дин хӀун ду аьлча, الاستسلام لله بالتوحيد, АллахӀан муьтӀахь хилар ду иза, и АллахӀ цхьаъ варца. Истислам аьлча подчинение, цуьнан муьтӀахь хилар. Ай, цунах лууш дерг بعبادته وحده, оцу АллахӀан цхьанна Ӏибадат дарца, لا شريك له, цуьнца цхьа а декъашхо а воцуш, بالتوحيد, и АллахӀ цхьаъ варца. والانقياد له بالطاعة, оцу АллахӀан таьӀна хилар ду иза цунна муьтӀахь хиларца, ай, повиновение. Истислам подчинение ю вай, инкъияд повиновение ю вай. وهذا الاستسلام والانقياد, и АллахӀан муьтӀахь хилар а, цунна муьтӀахь хиларца цунна таьӀна хилар а, ай, подчинение, повиновение хьалаьцча, لا بد معه, цуьнца ца хилча ца долу, ай, нагахь санна и саг баккъала АллахӀан муьтӀахь а велахь, АллахӀан хьалха цунна муьтӀахь а волуш иза таьӀна а велахь, и муха хила веза? Цуьнгахь ца хилча ца долу, من البراءة من الشرك وأهله, керст нах, ай, керстанал дуй, АллахӀаца декъашхо лацар дуй, цунах цӀена хила везаш ву иза нагахь и бусалба велахь. ТӀаккха оцу и керстанал деш болуш болчу нахах, царах цӀена хила везаш ву иза. وهذه هي حقيقة الإسلام, хӀара ду боху, ай, исламан бакъо и ю-кх, ай, сущность ислама иза ю-кх. ХӀун ю иза? الذي هو دين الرسل كلهم, элчанашин дин долуш долу исламан сущность, цуьнан бакъо хӀун ю аьлча, ай, АллахӀан муьтӀахь хилар, АллахӀаца керстанал деш болчу нахах, и керстаналах цӀена а хилар, царах цӀанвалар. Ай, цаьрца цхьа а гӀуллакх ца хилар бохург ду-кх иза. قال الشيخ, тӀаккха шайхо аьлла, Аллахо къинхетам бойла цунах, Мухьаммад ибн Ӏабдул-Ваххабс: وهو, иза, أي دين الإسلام, ислам дина, ثلاث مراتب, кхо уровень ю цуьнан, аьлла цо. Кхо уровень ю. Ай, цунах лууш дерг درجات, кхо ступень ю цуьнан. وبعضها أكمل من بعض, цхьаерш вукхарел а юьзна а йолуш, то есть совершеннее, одно совершеннее другого или полнее другого эр ду-кх вай. وأعلى من بعض, цхьаерш вукхарел а лекха а йолуш, то есть выше. المرتبة الأولى, дуьххьарлера йолуш йолу уровень хӀун ю аьлча, الإسلام, ислам ду-кх иза. والثانية, шолгӀа ерг الإيمان, ийман ду иза. والثالثة, кхозлагӀлерниг الإحسان, ихсан ду иза. ХӀора шайхо дуьйцур ду, иншааллахӀ. وهذه المراتب, и кхо уровень, хӀара вайна хӀинца хьагина йолуш йолу и ислам, ийман, ихсан бохуш йолу и кхо уровень, مستفادة من حديث جبريل عليه السلام. Уьш хьаэцна ю Жабраил малайк, Ӏалайхиссалам, и дӀа а деана, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, адамийн суьртехь дӀа а деана, Ӏумарс дийцина хьадис ду иза, Арбаин Навави тӀехь шолгӀа хьадис ду иза, и ца хууш кху чу саг хӀара ву моьттуш вац со, оцу хьадис чуьра цо хоттуш, пайхамаро жоп луш, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадис чуьра хьаэцна ю цунах пайда, и кхоъ хилара пайда оцу хьадисера хьахилла бу вайна. كما سيأتي, хьадарах тера, дуьйцур ду ша боху, ша аьлча, шайхо дуьйцур ду хӀокху жайни тӀехь. قال الشيخ, тӀаккха шайхо аьлла, Аллахо къинхетам бойла цунах: وكل مرتبة لها أركان, хӀора уровень шен бахаш ду цуьнан. Ай, и тӀехь лаьтташ долу хӀума дуй, и ду цуьнан. МуьлхаргӀаш ду? فأركان الإسلام خمسة, исламана пхи бух бу боху кхо. شهادة أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург шена Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа а ца хилар, وأن محمدا رسول الله, Мухьаммад цуьнан бакъволу элча а хилар тоьшалла дар ду цхьаъ, цхьа бух. وإقامة الصلاة, ламаз хӀоттадар шен бехкамашца шолгӀа бух и бу, وإيتاء الزكاة, закат далар кхозлагӀнарг бу, وصوم رمضان, мархи бутт кхабар боьалгӀанарг бу, وحج بيت الله الحرام, Аллахо даздина долуш долу цуьнан цӀийна, цуьнан и цӀа долчу вахара хьаж деш, ай хьаж цӀа вахара, иза пхоьалгӀа бух бу. فهذه هي أصول الدين الظاهرة, иза хӀокху дина билгал вайна хьагуш долу, явна долуш долу бахаш ду уьш, и пхиъ вай бийцам болу. ثم ذكر الدليل على كل ركن من هذه الأركان. Цул тӀаьхьа шайхо, Аллахо къинхетам бойла цунах, оцу массо а бахашаха хӀора бухана шен-шен, уьш деза хилар иза, тӀехь бусалба нахана и тӀехь хилар тӀе нисвеш долу хӀуманаш хьахийра цо, ай далилаш хьахийра цо. فقال, цо аьлла: فدليل الشهادة, тоьшаллан далил, ай тоьшалла ца дича вай бусалба ца хиларан, и тоьшалла дича вай бусалба хуьлуш хиларан тӀе нисвеш долу хӀума хӀун ду аьлча, ай فدليل شهادة أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац бохуш долчу оцу дешан, оцу тоьшаллин далил хӀун ду? قوله تعالى, лекха хилла волчу АллахӀан дош ду: شهد الله أنه لا إله إلا هو. АллахӀо тоьшалла дина, ша воцург Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а ца хилар. والملائكة, малайкаш тоьшалла дина, وأولو العلم, Ӏилма долчу, кхетам болчу наха а тоьшалла дина, قائما بالقسط, нийсо еш волуш и АллахӀ. لا إله إلا هو, и АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а ма вац, العزيز, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ма ву, الحكيم, ша деш долу хӀума тӀех дика деш ма ву, ай мудрый. وقال تعالى, лекха хилла волчу АллахӀа аьлла: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا ف Хьол хьалха цхьа а элча вахийтина ма вац ша, цуьнга хаам беш ший бен, ша воцург кхин Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац хьуна, шена цхьанне Ӏибадат дойла аша аьлла, и хаам беш ший бен. وقال تعالى, лекха хилла волчу АллахӀа аьлла: إياك نعبد, хьуна цхьанне Ӏибадат до оха, وإياك نستعين, хьоьгара цхьаьнгара гӀо а лоху оха. والأدلة على هذا كثيرة, оцу хӀуманна вай тӀе нисдеш долу хӀуманаш, ай далилаш дуккха а ду. قال الشيخ, тӀаккха юха а шайхо аьлла, Аллахо къинхетам бойла цунах: ومعناها, цуьнан маьӀна, أي شهادة أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац бохуш долчун маьӀна, оцу тоьшаллин маьӀна, لا معبود بحق إلا الله, хьакъ долуш Ӏибадат деш ма дац АллахӀ воцчун бохург ду иза. Ай, цхьа а ма вац Ӏибадат дан шена хьакъ долуш, достойный поклонения цхьа а вац. Ай, цунах лууш дерг, أن كل معبود سوى الله باطل. АллахӀ воцуш кхидӀа мел долу адамаш Ӏибадат деш долуш долу хӀуманаш, уьш ша мел дерш харц хилар ду цунах лууш дерг. فآلهة المشركين, керста нах, ай, яъни ширк деш болчу нах, оцу шайн жӀараш а хӀиттина, и церан делой, цара Ӏибадат деш долу хӀуманаш дуй, ай, объекты их поклонения, уьш хӀун ю аьлча, معبودة بغير حق, хьакъ доцуш, бакъо йоцуш Ӏибадат деш ду царна. Ай, цара уьш лолал дан, шайна лолал дан хьакъ долуш яц уьш. فهي باطلة, уьш бакъала а харц а ю уьш. قال تعالى, лекха хилла волчу АллахӀа аьлла: ذلك بأن الله هو الحق. И ду иза, АллахӀ иза нийсо, АллахӀ волу дела, ай истина, АллахӀ волу дела, وأن ما يدعون من دونه, АллахӀ витина цара мел кхойкхуш долу хӀуманаш, цара мел Ӏибадат деш долу хӀуманаш, هو الباطل, иза ша мел дерг харц а хилар. ولما قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга аьллачу хенахь, ай керста нахе, оцу мушрикинаш буй цигахь хила болуш болу, цаьрга цо аьлча: قولوا, аша ала, لا إله إلا الله, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а ма вац алий, тоьшалла де аьлча, قالوا, цара аьллера: أجعل الآلهة إلها واحدا, цо оккхал болу делойшах цхьа дела вина цо аьлла. Ай, боьлуш шайн дагахь. ثم بين الشيخ, шайхо тӀаккха билгалдаьккхина, أن لا إله إلا الله, ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дош, ай, шена Ӏибадат дан АллахӀ воцург цхьа хьакъ долуш цхьа а вац бохуш долу дош, مركبة, и хоьттина ду, من نفي وإثبات, хӀума дӀадаккхарах, хӀума сацдарах, то есть отрицание и утверждение. Оцу шина хӀуманах хоьттина ду иза. وهما, и шиъ, ай отрицание, утверждение, дӀадаккхарий, сацам баларий, и шиъ ركنا شهادة أن لا إله إلا الله, ши бух бу и шиъ, то есть и шахадат тӀехь лаьтташ долу ши хӀума ду и шиъ, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац бохуш долу хӀума шена тӀехь лаьтташ долу ши хӀума ду и шиъ. فقوله, цуьнан дош لا إله, Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а ма вац, ай илахӀ маӀбуд ву-кх иза. لا إله, Ӏибадат дан шена хьакъ долуш цхьа а ма вац бохург, ай Дела ма вац бохург, цунах лууш дерг хӀун ду? نفي استحقاق العبادة عن كل ما سوى الله, АллахӀ воцчунах кхидӀа мел долуш долчу хӀуманна Ӏибадатан хьакъ хилар дӀадаккхар ду-кх иза. То есть отрицание достоинства поклонения кому-либо, кроме Аллаха. То есть цхьа а достойный вац боху шена Ӏибадат дан АллахӀ воцург. Иза ду иза. لا إله аьлча, Дела вац аьлча, نافيا, дӀадоккхуш, جميع ما يعبد من دون الله, АллахӀ воцуш Ӏибадат наха мел деш долуш долу хӀуманаш дӀадохуш аьлла ду иза. И لا إله дуй иза. وإثبات, сацам бу, утверждение ю, في قوله, цуьнан дашехь, إلا الله, АллахӀ воцург аьлча. Иза хӀун ду? مثبتا العبادة, Ӏибадат сацдеш, لله وحده, цхьана АллахӀана, لا شريك له, цуьнца цхьа а декъашхо а ма вац, цунна деш долчу Ӏибадатехь, كما أنه, ца хиларх терра, لا شريك له, цуьнца цхьа а декъашхо, في ملكه, цуьнан паччахьаллехь. Ай, АллахӀ, массо АллахӀ, хӀара дуьне кхоьллина массо а хӀумангахь цуьнан кхин цхьа а декъашхо ма вац, иштта Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац. فإذا كان هو الذي له الملك كله, тӀаккха хилча и АллахӀ, и мел долу паччахьалла шен долуш, وهو خالق كل شيء, массо а хӀума кхоьллинарг а и АллахӀ хилча, فيجب أن يكون هو المعبود وحده, тӀаккха и АллахӀ хила везаш ву-кх шена цхьанне массара а Ӏибадат деш. قال الشيخ, тӀаккха шайхо аьлла, АллахӀо къинхетам бойла цунах: وتفسيرها, и дош дӀадостуш дерг а, ай цуьнан толкование, لا إله إلا الله бохучунна, الذي يوضحها, и вайна билгал доккхуш долу. قوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه, ИбрахӀим пайхамарс аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дега а, шен нахе а: إنني براء مما تعبدون, баккъала а ша цӀена ма ву аша Ӏибадат мел деш долчу хӀуманаха, إلا الذي فطرني, со кхоьллинарг воцчунах, ай цхьана АллахӀ воцчунах, кхидӀа аша Ӏибадат мел деш долчу хӀуманах со цӀена ву, فإنه سيهدين, боккъала оцу АллахӀо со нисвийр ма ву, وجعلها كلمة باقية في عقبه, и дош дина ИбрахӀим-пайхамарса шен тӀаьхьенгахь дуьсур долуш, ай шен тӀаьхье юй, шен доьзалш буй, цуьнан хир болуш болу, цаьргахь дуьсур долуш дина цо и дош. لعلهم يرجعون, оцуьнан тӀаьхьенах цхьаъ дине ватарло-кх, оцу тавхьиданга, АллахӀ цхьаъ варе ватарло-кх. Муьлха дош ду иза цо динарг? СубхьаналлахӀ, мел доккха хӀума ду иза. Муьлха дош ду аьлча, إنني براء مما تعبدون, боккъала а со цӀена ма ву аша Ӏибадат мел деш долчунах, إلا الذي فطرني, боккъала а со кхоьллинарг воцчунах, فإنه سيهدين, цо со нисвийр ма ву бохуш долу и дош дуй, ай оцу керста нахаха а, цара деш долу ширкаха а цӀена хилар, ша кхоьллинчунна, цунах цӀена ца хилар, цунна Ӏибадат дара, لا إله إلا الله ду иза, بعبارة أخرى олу, кхечу словосочетаница, кхечу фразица аьлла, цу хенахь لا إله إلا الله ду-кх цо и масала. ТӀаккха, هذه الآية دلت على أن كلمة التوحيد, оцу аято тӀенисвина, АллахӀ цхьаъ варан дош дуй, оцо تتضمن, цо шена чулоцуш хиларана, البراءة من المشركين وشركهم, керста нахах, цара деш долу керстаналлаха а цӀена хилар, адам, бусалба сага цӀена хила везар. Ай цаьрца я керстаналла ца деш, я и керста нах беза а ца безаш. ومثلها قوله, цунах тера ду АллахӀан дош: فإنهم عدو لي, боккъала а аша Ӏибадат деш долу и шу делой шен мостагӀий ма бу уьш, إلا رب العالمين, Ӏаламаш кхоьллина кхиош волу шен АллахӀ воцург. КхидӀа мел дерг а шен мостагӀий ма ду. وقوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه. Боккъала а хаза масал хилла шуна ИбрахӀим-пайхамарехь, цуьнца хилла болчу бусалба нахехь а хаза масал хилла шуна, хӀун ду иза дан? إذ قالوا لقومهم, шайн нахе аьллера цара: إنا براء منكم ومما تعبدون, боккъала а тхо цӀена ма ду шух а, аша Ӏибадат мел деш долчу хӀуманах а, من دون الله, АллахӀ витина. Ай, АллахӀ витина кхечарна аша Ӏибадат деш долу шу жӀарашах а, шу ширках а, аша дешчунах а, шунах а тхо цӀена ма ду. فكلمة التوحيد, АллахӀ цхьаъ веш долу дош, تتضمن البراءة من المشركين وشركهم, цо шена чулоцу цӀена хилар бусалба наха, керста нахах, цара деш долу керстаналлех а, وما يعبدون من دون الله, цара АллахӀ витина Ӏибадат деш долу церан делой буй, церан объекты поклонения юй, церан жӀараш, царах вай цӀена хилар чулоцу цо. ومما يفسرها, и дош дӀадоссуш дерг, ай, ла илаха иллаллах дӀадоссуш дерг, цуьнан толкование еш дерг кхин хӀун ду, قوله, лекха волчу АллахӀан дош ду: قل, ахь алахь, يا أهل الكتاب, хӀай жайна делла болу нах, ай, жуьгти, христианаш, кафирш бу-кх уьш, تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم, тхуна а, шуна а юкъахь цхьаъ долуш долчу дашан тӀе хьадуьйлийша, муьлхарг ду иза аьлча: ألا نعبد إلا الله, АллахӀ воцчунна вай Ӏибадат ца дар, ولا نشرك به شيئا, оцу АллахӀаца вай декъашхо, цуьнца накъост вай ца лацар, ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله, АллахӀ витина вайх цхьаболчара вуьш шайн делой ца лацар. فإن تولوا, нагахь уьш дӀабирзича, فقولوا, аша ала, аша боху АллахӀо, اشهدوا بأنا مسلمون, аша тоьшалла де аша, ай, шуна дӀахоийла, тхо АллахӀан муьтӀахь дуй. Кхетий шу, субханаллахӀ. Иза маца ду? ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن, аьлла-кх АллахӀо. Жайна делла болчу нахаца шу къовса ма лойла, хаза къовсамаций бен, ай, царна хаза дӀадуьйцуший бен, аша цаьрга дуьйцург, ай, христианаш, иудейш. Муха ду и хаза дийцар, субханаллахӀ? Иза дац шуна, яъни, царна хьесталуший, цаьрга, яъни, хаза къамелаш деший, на Пасху цаьрга телефон тоьхна, поздравляю с Пасхой бохуший, Новый годца царна поздравлениш еший, валлахӀи. Иза ду шуна хӀокхахь АллахӀо хьабохуш ду иза. أي خير ما يفسر به القرآن القرآن ذاته, аьлла Ӏеламнаха. Уггар гӀолехь Къуръан дӀадоссуш дерг Къуръан ду. Уггар гӀолехь Къуръанан тафсир деш дерг Къуръан ду. Къуръано санна цунна тафсир деш хӀума дан а дац. Цул тӀаьхьа муьлхарг ду, ай, муха де боху вайга Аллахо цаьрца къовсам? إلا بالتي هي أحسن, уггар гӀолехь долчу агӀор бен ма бе ма боху вайга, уггар гӀолехь дерг хӀун ду? لا إله إلا الله حسنة аьлча, لا إله إلا الله бохуш долу дош и дика дуй аьлча, Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: هي أحسن الحسنات, и диканашна юкъера уггар доккха дика ду иза аьлла вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. СубхьаналлахӀ. Диканашах уггар доккха дика ду иза аьлла. Цундела муьлхарг ду оцу керстанахца вай муха дан дезаш ду къамел, яъни, قل يا أهل الكتاب, ахь ала хӀай шайна жайна делла болу нах, ай христианаш, иудейш, ахь ала ахь цаьрга: تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Тхуна а, шуна а юкъехь цхьаъ долуш долчу дашана тӀе хьадуьйлийша. ХӀун ду и дош? Хьовсалаш, яъни, вай хьесталуш дац, ай Пасха юьйцуш дац, Новый год дуьйцуш дац, шу дика нах ду бохуш дац вай. Вай хӀун деш ду цаьрга? ألا نعبد إلا الله. АллахӀ воцчунна вай Ӏибадат ца дар. لا إله إلا الله кхойкхуш бу-кх вай уьш, буй? ألا نعبد إلا الله. АллахӀ воцчунна вай Ӏибадат ца дар. ولا نشرك به شيئا. Оцу АллахӀаца цхьа а хӀума, адам, ца адам, тӀулг, дитта, цхьа а хӀума вай декъашхо а ца лацар. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. АллахӀ витина вай цхьаболчара вуьш шайн делой а ца лаца. Делой маца лоцуш бу? АллахӀо хьарам диний хуушехь цара хьанал динарг вай хьанал дича а, АллахӀо хьанал диний хуушехь цара хьарам динарг вай хьарам дича а. ТӀаккха а хуьлуш бу царах делой, лекха волчу АллахӀ лардойла вай. فإن تولوا, нагахь уьш дӀабирзича, хьовсийша АллахӀо боху: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. Шу ма къовсалойла, аша ма дуьйцийла шаьш дуьйцучу хенахь жайна делла болчу нахе гӀо уггар хаза дийцарций бен, ай уггар хаза хьехамций бен, муьлхарг бу иза, ла илахӀа иллаллахӀ ду, хӀокхуза хьагуш долчу хӀумангахь. ТӀаккха нагахь санна уьш дӀабоьрзи цунах, فإن تولوا, нагахь уьш дӀабирзича, فقولوا, аша ала шайн бусалба нах, аша ала аша, اشهدوا, аша тоьшалла де ай цаьрга, хӀей, керстанах, аша тоьшалла де, бимаӀна, цунах лууш дерг, шуна дӀахоийла, بأنا مسلمون, тхо цу АллахӀан муьтӀахь хилар. Ай, цо аьлларг оха дийр а ду шуна, цо ца аьлларг оха дийр а дац шуна. Тхуна шу Пасха ца оьшу шуна, тхуна шу Новый год ца оьшу шуна. فعلم, тӀаккха хиъна, أن كلمة التوحيد, и АллахӀ цхьаъ варан дашо, تتضمن, чулоцуш хилар, إفراده تعالى, и лекха хилар вара, بالربوبية, деш долчу хӀуманашкахь и АллахӀ цхьаъ хилар, кхолларехь, рицкъ даларехь, валийтарехь, ай афӀалаш ю цо деш долу, действеш ю АллахӀе. Цаьргахь и АллахӀ цхьаъ хилар, والألوهية, оцу АллахӀан Ӏибадат дан хьакъ долуш и цхьа АллахӀ хиларехь а, ай, хьагойту цо вайна. فلا يتخذ الناس بعضهم بعضا أربابا, наха цхьаберш важа кхиболу нах шайн делой лоцур ма бац, ай, вовшийн делой лоцур ма бац цара, من دون الله, АллахӀ витина, ولا يعبد الناس أحدا غير الله, нах Ӏибадат а дийр ма дац, нагахь цаьргахь ла илахӀа иллаллахӀ делахь, нах Ӏибадат а дийр ма дац, АллахӀ витина цхьанний, АллахӀ воцчунна цхьанний, فإذا أعرض الكفار والمكذبون. Керста наха хӀара дин харц деш берш, ай, дин харц деш берш а керста нах бу-кх уьш шеко йоцуш. Уьш дӀабирзича, عن هذا الأمر, оцу балхаха, хӀун олу? فقولوا, аша ала аша, اشهدوا بأنا مسلمون, шуна дӀахоийла, аша тоьшалла де, шуна дӀахоийла, тхо АллахӀан муьтӀахь хилар, цунах лууш дерг مستسلمون لله, АллахӀан муьтӀахь ду тхо, ай, подчиняемся Аллаху, عابدون له, цунна Ӏибадат деш ду тхо, لا نشرك به شيئا, оцу АллахӀаца цхьа а хӀума декъашхо, накъост лоцуш дац тхо. СубхьаналлахӀ. قال الشيخ, шайхо аьлла, АллахӀо къинхетам бойла цунах: ودليل شهادة أن محمدا رسول الله, Мухьаммад АллахӀан элча хилар, вай бакъдан дезаш хилар, и тоьшалла дан дезаш хилар, цунна тӀе нисвеш дерг, цуьнан далил хӀун ду аьлча, قوله تعالى, лекха хилла волчу АллахӀан дош ду: لقد جاءكم رسول من أنفسكم, баккъала а веана-кх шуна элча шуна юкъера. Ай, шу санна, шу адамашна юкъера, шуна юкъера ву иза. عزيز عليه ما عنتم, шуна тӀехӀуттуш йолу хало, шуна хуьлуш долу гӀо, болх, цунна боккха бу-кх, ай, хала бу-кх цунна иза. حريص عليكم, шун нисдан сатесна а ву иза чӀогӀа, بالمؤمنين رءوف رحيم, иман диллинчу нахаца кӀеда а, къинхетаме а ву иза. يخبر الله سبحانه وتعالى, Шеца хила там мел боцуш долчу хӀуманах цӀена а волуш волу, лекха хилла волчу АллахӀа хаам бо вайга, ممتنا على عباده, шен лайшах къинхетам беш, بإرسال محمد صلى الله عليه وسلم, шен элча ваийтарца, къинхетам муха беш бу? Шен элча ваийтина цо вайна, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, وهو رجل منهم, иза царна юкъера нах ву, царна юкъера къонах ву иза. Цу вайнахь хилла болу Ӏарбой, къурайши буй, царна юкъера къонах ву иза. Вай санна адам ду иза тахана хьалаьцча, масалан. Бохург ду, вай санна, вайл гӀолехь ву иза, яъни цуьнан мачаш вай, иншааллахӀ, вай карон ю, бохург, вай цунна тӀаьхьадаза дезаш ду, амма жижиг а ву иза, цӀийх ву иза, дуьнен чу ваьлла иза, цхьана дас, цхьана нанас, цхьана дена вина иза, тӀаккха дуьнен чуьра дӀа а ваьлла иза, лекха хилла волчу АллахӀа цуьнца гулла а дойла-кх вай къематдийнахь. يعرفون نسبه, царна, оцу керста нахана, цу вайнахь хилла болуш болу Ӏарбошна, оцу мушрик нахана, цуьнан цӀа дойзар царна, цуьнан дай буй, уьш а бойуш бар царна, уггар гӀолехь болчу нахах и хилар. وسيرته, цуьнан дахар а дойзар царна, ويشق عليه الذي يشق عليهم, царна хала хуьлуш долу хӀума цунна а хала хуьлу, урс Ӏоьттича уьш а лазабо, урс Ӏоьттича иза а лазаво, масалан. ТӀаккха وهو حريص على هدايتهم, уьш нисбан боккъала а ша чӀогӀа сатесна а ву иза, حتى أنه كان يتحسر إذا لم يستجيبوا, иза мел чӀогӀа сатесна ву аьлча, цо шайна цара оцу керста наха ша цаьрга дийча, цара шайна жоп ца делча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, холчу хӀуттура иза бах, أي يتحسر, и холчу хӀуттуш вара иза, цара шена жоп ца делча. ولهذا قال الله, цундела лекха хилла волчу АллахӀа аьлла: فلا تذهب نفسك عليهم حسرات. Холчу хӀуьттуш уьш бахьана долуш хьайн ницкъ ма бе ахьа аьлла, Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кхечу аятехь аьлла: لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. Хьайн дегӀ хьо ветар ло ахьа уьш бусалба ца хилча аьлла. Оццул холчу хӀоьттина, оццул и халонга даьлла, хьо-м вала герга санна дуй уьш иймане ца бахкар бахьана долуш. ХӀунда, субхьаналлахӀ, Делан элчанна тӀехь дерг хӀун ду? إن عليك إلا البلاغ, дӀакхачадар бен хьуна тӀехь кхин хӀума дац. Нисвеш верг АллахӀ ву, дегнаш керчадеш верг АллахӀ ву, лекха хилла волчу АллахӀа шен нийсонан тӀехь, шен дине сацадойла вай дегнаш. وقوله تعالى, лекха хилла волчу АллахӀан дош: بالمؤمنين رءوف رحيم, бусалбачу нахаца кӀеда а волуш, иман диллинчу нахаца кӀеда а волуш, къинхетаме ву бохург элча, цунах лууш дерг رحيم بالمؤمنين, бусалбачу нахах къинхетам беш ву иза бохург ду бах. وقال تعالى, лекха хилла волчу АллахӀа аьлла, والله تعالى قد خصهم بقوله, бакъала лекха хилла волчу АллахӀа шен дашца къастийна уьш бусалба нах, иман диллина нах, واخفض جناحك للمؤمنين, хьайн тӀам дӀабаржабойла ахьа иман диллинчу нахана, къинхетаме хуьлийла хьо иман диллинчу нахаца аьлла. واخفض جناحك аьлча, иза Ӏарбийн маттахь термин ю, иза къинхетаме хуьлийла хьо аьлла маьӀна долу цуьнан. ومعنى شهادة أن محمدا رسول الله, Мухьаммад АллахӀан элча ву бохуш долчун оцу тоьшаллин маьӀна, цунах лууш дерг: حقيقة الإقرار والتصديق واليقين بأنه رسول من عند الله إلى جميع الناس. Сущность ю, боккъала а, утвержденин сущность ю, حقيقة الإقرار аьлча утвержденин сущность ю, суна нохчийн маттахь ца хаьа иза муха ала деза. والتصديق, и элча бакъварна, واليقين, и боккъала вуй хиъна цунах дог тешдарна, بأنه رسول من عند الله, и Мухьаммад АллахӀа ваийтина элча хилара, إلى جميع الناس, массо а нахе, иза хӀун ду аьлча, ومقتضى هذه الشهادة, тӀаккха и тоьшалла деш волчун ца тарло, ца хилча ца тарло ю, ца хилча ца долуш долу хӀума дуй, нагахь вай لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлла. И محمد رسول الله вай аьллехь, вайгахь ца хилча ца долуш долу хӀума необходимость юй, и хӀун ю аьлча, طاعته فيما أمر, оцу элчан муьтӀахь хилар ду, цо амар дина долчуьнгахь. Цо де аьллачуьнгахьа, цунна муьтӀахь хилар ду. قال تعالى, лекха хилла волчу АллахӀа аьлла: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول, АллахӀан муьтӀахь хуьлийла шу, АллахӀан элчанна муьтӀахь хуьлийла шу. في مواضع كثيرة, дуккха меттигашкахь аьлла иза АллахӀа. ويقول تعالى, лекха хилла волчу АллахӀа аьлла: وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون, АллахӀан муьтӀахь хила шу, цуьнан элчанна а муьтӀахь хила шу, къинхетам а бан тарло-кх шух. ويقول تعالى, лекха хилла волчу АллахӀа боху: واتبعوه لعلكم تهتدون. Оцу элчан тӀаьхьадаза шу, шу нийсачу некъа тӀе довла, нисдала а тарло шу. قل, ахь ала ахь, إن كنتم تحبون الله, АллахӀ везаш шу делахьа, فاتبعوني, суна тӀаьхьадаза шу, ай элчан тӀаьхьадаза шу, يحببكم الله, АллахӀан дезар ду шу. Лекха волчу АллахӀа шен элчан тӀаьхьа а деза, цунна тӀаьхьадазар бахьана долуш шен дезар лойла вайна. وتصديقه فيما أخبر. ТӀаккха оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бина болуш болу хаам буй вайга цо хьадийцина долуш долу хӀумангахьа, и бакъвар а тӀехь ду вайна. فهو أصدق الناس, иза нахана юкъахьа уггар бакълуьйш верг иза ву, الصادق المصدوق аьлла-кх цо Ибн МасӀуда, АллахӀ реза хилийла цунна, яъни бакълуьйш верг ву иза, АллахӀо бакъвеш верг ву иза аьлла. واجتناب ما عنه نهى وزجر, гена довлар ду вайна тӀехьа АллахӀо духатоьхна, ай ца магийна долуш долчунаха, вайна, но, вай ма де аьлла, чӀагӀо йина долуш долчу хӀуманаха. وأن لا يعبد الله إلا بما شرع, АллахӀан Ӏибадат ца дар а ду вайна тӀехь оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долчуьнций бен. СубхьаналлахӀ. فعبادة الله لا بد فيها, АллахӀан Ӏибадат деш волчунна, АллахӀан деш долу Ӏибадат тӀехь ца хилча ца долу боху кхо, من شرطين, ши бехкам хила безаш бу, ши бехкам ца хилча ца болу. Дуьххьарлерниг хӀун ду? الإخلاص لوجه الله, АллахӀ дуьхьа еш хила еза шу и Ӏамал. АллахӀ дуьхьа ца йича, тӀаккха хуьлу цу показуха хуьлу цунах, я мунафикъ нахана хуьлуш дерг хуьлу цунах. Рияъ вайна ма хаъара, ширкул асгӀар, яъни жима ширк ду иза, лекха волчу АллахӀ цунах лардойла вай. ШолгӀа дерг хӀун ду? وموافقة أمر الله ورسوله, АллахӀо дина долуш долу амран, цо аьлла долчунна а, цуьнан элчано аьлла долчунна а, цуьнца йогӀуш а хила еза и Ӏамал. Ай, шегара юкъаяккха йиш яц иза. Масалан, цхьа кӀезиг масал ду иза, доккха масал а дац иза, субхьаналлахӀ, яъни адам ца кхета хӀума а дац иза. Хуш эца аьлла цхьа къонах вогӀийта-кх, масалан. Ахь хьо хуш дахьаш ца вагӀахь, ай, масалан, гӀабкхан хуш дахьаш хьо ца вагӀахь, хьо велча а со неӀархула чу витар вац хьуна аьлла, ас чӀагӀо йи-кх, масалан, цхьа вогӀийтина-кх ас. ВогӀана и суна хорбаза хуш дахьаш веана. И кхаа кӀирнах цу неӀарах веттарх ас и чу витар вац цо сайн гӀабкхан хуш даллалц. ХӀунда аьлча ас йина чӀагӀо ю. Цундела АллахӀо ша, АллахӀо хьагайтина вайна ялсамане даха некъ. ТӀаккха: «ХӀан-хӀа, я АллахӀ, хьуна чул гӀоле а хаьа тхуна, хьо хьенеххехула цхьа некъ бара тхан Лавхьул-Махьфуз чуьра хьаэцна», аьлла, оцу некъа тӀехула вай дӀахьийзарха, цхьа хӀума хир дац цунах, лекха волчу АллахӀ лардойла вай. وهو المقصود بقوله, и АллахӀо даийтина долчуьнца, цо аьлла долчуьнца, цуьнан элчано аьлла долчуьнца догӀуш хилар и Ӏамал лууш дерг ду оцу Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабе дашехь цунна лууш дерг иза ду иза. Муьлхачу дашехь? وأن لا يعبد الله إلا بما شرع, оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долчуьнций бен АллахӀан Ӏибадат ца дар аьлча, оцу дашехь дерг ду иза. فمن عبد الله بغير ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. Элчано деанарг дуй, иза а доцуш, кхечу хӀуманца АллахӀан Ӏибадат деш верг, فعمله باطل, цуьнан Ӏамал харц ю, ай дӀаяьлла ю, эрна ю. لأنه عمل مبتدع, иза юкъаяьккхина, шегара керла юкъаяьккхина и Ӏамал йолу дела, وكل بدعة ضلالة, хӀора керла юкъадаьккхина долуш долу динехь хӀума тилар ду, وكل ضلالة في النار, хӀора тилар жоьжахатехь ду. Лекха волчу АллахӀа цу жоьжахатех шен къинхетамца хьалхадохийла вай. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.